A veces, uno no entiende el verdadero valor de algo hasta que lo pierde. Y esta historia es justo sobre eso. Sobre un hijo que creyó que el amor de su madre era eterno. Y una mujer que dio todo, sin pedir nada a cambio. Escucha con atención. Porque tal vez esta historia no habla solo de Pancho. Tal vez habla de alguien que tú conoces. O peor aún, de alguien que podrías llegar a ser. Dicen que hace muchos años, en un pueblito pequeño del sur de Texas, donde todavía se hablaba español con ese acento suave de la frontera y el tren pasaba solo una vez por semana, vivía una mujer ya mayor. Se llamaba Doña Rosa. Aunque en el pueblo todos la conocían simplemente como la señora Rosa. Tenía las manos endurecidas por el trabajo, la espalda encorvada por los años y una bondad que no le cabía en el pecho. Era de esas mujeres que no paran nunca, aunque les duela todo el cuerpo, aunque el sol queme, aunque el frío se meta por las rendijas de la casa. Doña Rosa tenía un solo hijo. Un muchacho llamado Pancho. Y Pancho era flojo. Flojo de verdad. De esos que dan coraje solo con verlos. Mientras su madre se levantaba antes de que cantaran los gallos, él seguía dormido, envuelto en las cobijas hasta las orejas, con los pies afuera de la cama y el sombrero tirado en el suelo. La gente del pueblo lo veía y murmuraba en voz baja. Pobre Doña Rosa, se va a morir cansada, y el hijo ni cuenta se va a dar. Ella, cuando escuchaba eso, bajaba la mirada, sonreía con tristeza y respondía bajito. Es mi hijo, ¿qué le voy a hacer? El pueblo era chico, de esos donde todos se conocen. Las casas eran de adobe y madera, había un pozo en el centro, un mezquite grande junto a la iglesia y un camino polvoso que llevaba directo al rancho de Doña Rosa. Ahí vivían los dos, en una casita humilde, con techo de lámina que retumbaba cuando llovía. Doña Rosa criaba gallinas, tenía un par de vacas flacas, sembraba maíz en un terreno pequeño y, además, lavaba ropa para las familias del pueblo. Todo, absolutamente todo. Lo hacía sola. Cada mañana, antes de que el cielo se pintara de rosa, Doña Rosa ya estaba de pie. Se colocaba el rebozo sobre la cabeza, tomaba el balde viejo, ese que chillaba al subir el agua, y caminaba despacito hasta el pozo. El aire era frío. La luna aún colgaba en lo alto. Y el silencio solo se rompía con el crujir de sus pasos. Sacaba el agua clara, la miraba un momento, como si rezara en silencio, y regresaba con el cántaro pesado apretado contra el pecho. Nunca se quejaba. Al volver, encendía el fogón. El humo subía lento. Olía a leña y a maíz recién molido. Preparaba café, hacía tortillas con manos expertas y, mientras el fuego tronaba, murmuraba. ¡Ay, Dios mío, dame fuerzas para otro día! Y allá adentro, en la única cama de la casa, Pancho seguía dormido. Roncaba fuerte, con la boca entreabierta y el cabello revuelto, como si el mundo no existiera. Doña Rosa se asomaba por la puerta y le decía con voz suave. Hijo, levántate, ya amaneció. Él, sin abrir los ojos, respondía siempre lo mismo. Ahorita, madre, ahorita. Ella suspiraba, movía la cabeza y murmuraba. Dices lo mismo todos los días, hijo, todos los santos días, y el día se te va como el agua del pozo. Pero Pancho no contestaba. Se daba la vuelta. Y seguía roncando. Y así pasaban los días. Uno tras otro. Iguales. Sin que Pancho supiera que el tiempo ya estaba cobrando su precio. Doña Rosa trabajaba sin descanso. Alimentaba a las gallinas, ordeñaba las vacas, recogía leña, sembraba, lavaba, cocinaba. Sus días no tenían pausa ni domingos. Pancho, en cambio, apenas salía de la cama al mediodía. Comía lo que su madre preparaba, se sentaba bajo el mezquite a mirar las nubes pasar o jugaba con una ramita en la tierra, silbando canciones viejas que había escuchado en la radio. Mientras ella se desgastaba,
Él dejaba que el tiempo se le escurriera entre los dedos. Una mañana, doña Rosa estaba particularmente cansada. Había pasado la noche tosiendo, con un dolor en el pecho que no la dejó dormir. Aún así, se levantó como siempre. Sacó agua, encendió el fogón y preparó el desayuno. Cuando Pancho finalmente abrió los ojos, el sol ya estaba alto. «Hijo, ven a comer», lo llamó ella. Pancho se rascó la cabeza, bostezó y se acercó a la mesa. «¿Qué hay de desayunar?» «Tortillas, frijoles y café, como siempre». Él comió rápido, sin levantar la mirada, sin notar las manos temblorosas de su madre. Doña Rosa lo observaba desde el fogón, con los ojos tristes, pero llenos de amor. Después de comer, Pancho se levantó, tomó su sombrero y salió sin decir a dónde iba. Doña Rosa lo vio alejarse por el camino, arrastrando los pies, y murmuró para sí: «Ay, hijo mío, si tan solo entendieras». El día avanzó. El sol subió alto, quemó la tierra y secó el aire. Doña Rosa salió al campo a revisar el maíz. Las plantas estaban débiles, necesitaban agua. Tomó los baldes, fue al pozo, los llenó y regresó cargando el peso con dificultad. El sudor le corría por la frente, pero no se detuvo. A lo lejos vio a Pancho tirado bajo el mezquite, con el sombrero cubriéndole los ojos. «Pancho», gritó, «ven a ayudarme. No puedo con todo». Él levantó apenas el sombrero, la miró un segundo, y volvió a bajarlo. Después: «Madre, hace mucho calor». Doña Rosa se limpió el sudor con la orilla del rebozo. No dijo nada. Arrastró los baldes hasta el maizal y regó las plantas una por una, con el mismo cuidado con el que había criado a su hijo. Como si también ellas fueran su sangre. Al atardecer, cuando el cielo se volvió anaranjado, Pancho regresó a la casa. Doña Rosa ya había terminado todo, recogió la leña, cerró el corral y preparó la cena. Él se sentó a la mesa y comió sin decir gracias. Ella lo sirvió en silencio, con una sonrisa cansada. Esa noche, mientras Pancho dormía, doña Rosa se sentó junto al fogón. Encendió su radio vieja, de bulbos, que tronaba al prenderse. Sonó una música norteña, de acordeón y voz ronca. Ella escuchó un rato, con los ojos llorosos, mirando las llamas. «Ay, señor, no me dejes sola todavía», susurró. El fuego chispeaba, el viento soplaba suave afuera y Pancho roncaba, ajeno a todo. Los días se sucedían como las cuentas de un rosario viejo. Uno tras otro. Sin cambios. Antes de que el gallo rompiera el silencio con su canto ronco, doña Rosa ya estaba en pie, envolviéndose en el rebozo negro que olía a humo y a sudor limpio. El camino al pozo era siempre el mismo. Polvo fino pegándose a los tobillos. El balde chirriando en la polea. El agua fría mojando sus manos agrietadas. Regresaba con el cántaro equilibrado en la cadera, paso corto pero firme, sin derramar una gota. En la casa, el fogón cobraba vida. La leña crujía, el humo subía en espirales grises y el aroma del maíz molido llenaba el aire. Doña Rosa amasaba las tortillas con movimientos precisos, como quien teje su propio destino. Mientras tanto, Pancho dormía. Dormía boca arriba, con un brazo colgando fuera de la cama y el sombrero hecho bola bajo la almohada. Roncaba tan fuerte que a veces hasta las gallinas se inquietaban. Doña Rosa entraba, se detenía en el umbral y lo miraba con una mezcla de ternura y resignación. «Hijo, ya es hora», susurraba. «Ahorita, madre», respondía él, sin abrir los ojos. Ella no insistía. Sabía que las palabras se las llevaba el viento, igual que el polvo del camino. Pero lo que Pancho no sabía era que el tiempo no espera. Y que el cuerpo de su madre ya estaba empezando a pagar el precio de tantos silencios. El calor del verano llegó sin pedir permiso. El sol caía a plomo sobre la tierra seca, rajaba las piedras y hacía que el aire temblara como si estuviera vivo. Doña Rosa seguía de un lado a otro. Cada día más delgada,
más pálida, pero con la misma terquedad de siempre. El cuerpo ya no le respondía igual, pero el corazón no sabía detenerse. Una mañana, mientras ordeñaba una de las vacas, sintió que el mundo se le daba la vuelta. El balde se volcó. La leche se derramó sobre la tierra. Doña Rosa tuvo que sentarse en el suelo, con la cabeza entre las manos, respirando hondo para no caer. Pancho pasó por ahí, la vio y se detuvo. ¿Qué te pasa, madre? Nada, hijo, solo un mareo. Él la ayudó a levantarse. Fue la primera vez en mucho tiempo que Pancho tocó a su madre para ayudarla de verdad. Doña Rosa lo miró sorprendida, pero no dijo nada. Pancho se fue al pueblo como siempre. Ella se quedó en el corral, mirándolo alejarse, y murmuró: «Ay, Dios mío, dame tiempo para que entienda». Esa noche, la tos volvió. No era una tos cualquiera. Era seca, profunda, de esas que nacen desde adentro y sacuden todo el cuerpo. Doña Rosa se sentó junto al fogón, con el rebozo sobre los hombros, tosiendo hasta que le dolieron las costillas. Desde la cama, Pancho murmuró medio dormido: «¿Está bien, madre?» «Sí, hijo, solo un resfriado». Pero no era un resfriado. Doña Rosa lo sabía. Había visto a su propia madre morir así, tosiendo sangre en un pañuelo. Aún así, no dijo nada. No quería preocupar a Pancho. Los días se volvieron semanas. Las semanas, meses. El maíz se doblaba seco, las vacas mugían buscando agua y el cuerpo de Doña Rosa se apagaba poco a poco. Una tarde, mientras recogía leña en el monte cercano, sintió un pinchazo en el pecho. Se apoyó en un tronco, respiró hondo y esperó a que pasara. El dolor cedió, pero dejó miedo. Cargó el costal sola. Al volver, vio a Pancho tirado bajo el mezquite, dormitando. «Hijo, ayúdame con esto», pidió. Después: «Madre, estoy cansado». Doña Rosa no respondió. Arrastró el costal hasta la casa. El polvo le subió hasta las rodillas. Esa noche, la tos fue peor. Pancho despertó un momento. «¿Seguro que estás bien?» «Sí, hijo, duérmete». Pero mientras él dormía, ella rezaba en silencio, con miedo de no despertar al día siguiente. El día siguiente llegó. Pero con él también llegó algo más. El calor era insoportable. Doña Rosa fue al maizal desde temprano. Regó planta por planta hasta que no quedó agua. Entonces lo vio. Pancho estaba sentado bajo el mezquite, pelando una naranja. «Hijo, ayúdame a traer más agua. El maíz se muere». Después: «Madre, ya casi se mete el sol». Doña Rosa lo miró largo rato. No dijo nada. Fue sola al pozo. Y fue ahí cuando el cielo cambió. Las nubes negras se juntaron de golpe. El viento se levantó caliente, pesado. «Ay, Dios mío, viene tormenta», murmuró. Corrió como pudo. Cerró el corral, tapó los baldes, cubrió a las gallinas. El viento rugía, el polvo le pegaba en los ojos. Intentó cerrar la puerta del granero. Era demasiado pesada. Desde la casa, Pancho miraba por la ventana. «Va a llover duro», dijo, sin moverse. Y entonces se oyó el grito. Un grito corto. Ahogado. Pero suficiente para helar la sangre. «Madre». Pancho sintió que el corazón se le caía al suelo. Salió corriendo sin sombrero, sin pensar. La lluvia empezó a caer en gotas gruesas, golpeando la tierra como balas. El viento lo empujaba hacia atrás, pero él avanzaba tropezando en el barro. Vio la puerta del granero balanceándose con furia. Y debajo, el cuerpo inmóvil de su madre. Cayó de rodillas junto a ella. La frente estaba abierta. La sangre se mezclaba con el agua y la tierra. «Madre»,
hábleme. Por favor. Doña Rosa abrió apenas los ojos. Estoy bien, hijo, solo me mareé. Pero la voz se le apagaba. Pancho la cargó como nunca había cargado nada. Corrió bajo la lluvia, con el miedo mordiéndole el pecho. Aguante, madre, aguante. La llevó a la cama. Le mojó la frente. Le sostuvo la mano. Era fría. Llena de callos. Perdóneme, madre, perdóneme por todo. Doña Rosa cerró los ojos. Y Pancho, por primera vez en su vida, entendió que el amor de una madre no es eterno. Es frágil. Y se puede ir. En cualquier momento. Pancho no durmió esa noche. Se quedó sentado junto a la cama, sosteniendo la mano de su madre como si soltarla fuera a perderla para siempre. Cambiaba el trapo frío de su frente una y otra vez, le humedecía los labios, rezaba en voz baja aunque no se supiera bien las palabras. Dios mío, no te la lleves todavía. Déjame cuidarla un poco más, solo un poco más. Cuando la tormenta por fin se cansó de rugir, el cielo empezó a aclarar. La lluvia se volvió una llovizna suave, como si también ella pidiera perdón. Pancho salió un momento al corral. La puerta del granero colgaba de una sola bisagra. El maíz estaba golpeado, pero vivo. Las gallinas, asustadas, pero a salvo. Todo seguía ahí. Todo, menos la fuerza de su madre. Volvió a la casa. Doña Rosa estaba despierta. ¿Cómo sigue, madre? Cansada, hijo, nada más cansada. Pancho se sentó junto a ella sin soltarle la mano. Desde hoy cambio, dijo, con la voz quebrada. Se lo juro. Yo me encargo de todo. Doña Rosa sonrió apenas. Una sonrisa pequeña, frágil, pero sincera. Ojalá, hijo, ojalá. Los primeros días fueron un desastre. Pancho se levantaba antes del gallo, pero no sabía ni por dónde empezar. Intentó encender el fogón y casi quema la casa. La leña estaba húmeda y el humo lo hizo toser hasta que le ardió el pecho. Sacó agua del pozo y el balde se le escapó de las manos, rodando hasta el corral. Las gallinas lo miraban con desconfianza, como si supieran que ese no era su lugar. Doña Rosa lo observaba desde la cama. A veces sonreía. A veces cerraba los ojos para no verlo derramar el café. Así se hace, madre. Más despacio, hijo, el maíz no se muele solo. Quemó tortillas. Dejó que las vacas se escaparan. Olvidó cerrar el corral y tuvo que correr tras las gallinas bajo el sol. Pero no se rindió. Cada error le dolía, pero cada error también le enseñaba. No pasa nada, madre, decía. Mañana lo hago mejor. Y al día siguiente, lo intentaba de nuevo. La gente del pueblo empezó a notarlo. Don Chucho, el tendero, lo vio cargar un costal de maíz y le dijo a su mujer. ¿Ese no es el flojo de Doña Rosa? Parece que sí, la tormenta le abrió los ojos. Doña Rosa mejoraba despacio. El golpe le dejó un moretón oscuro en la frente, pero la tos seguía ahí, silenciosa, traicionera. Pancho la cuidaba como nunca nadie lo había cuidado a él. Le preparaba té de manzanilla, le acomodaba las almohadas, le hablaba mientras trabajaba para que no se sintiera sola. Una mañana ella intentó levantarse. Déjame ayudarte, madre, dijo él, sosteniéndola con cuidado. Poco a poco, hijo, ya no soy la de antes. La sentó junto al fogón. Él molía el maíz torpemente. Las tortillas salieron gordas y quemadas. Doña Rosa se las comió sin quejarse. Están ricas, hijo, de veras. Con el tiempo, Pancho empezó a madrugar de verdad. El gallo apenas cantaba y él ya estaba de pie, con el sombrero bien puesto y el balde en la mano. Antes de salir al campo, se asomaba al cuarto. Madre, ya me voy. Descanse,
yo me encargo. Ella lo miraba con los ojos brillantes. El rancho empezó a revivir. El maíz volvió a ponerse verde. Las gallinas ponían más huevos. Las vacas daban leche espesa. Pancho trabajaba en silencio, con las manos llenas de ampollas y el corazón lleno de algo nuevo. Una tarde, mientras regaba el maizal, sintió que alguien lo miraba. Era doña Rosa, apoyada en el marco de la puerta, con el rebozo sobre los hombros. ¿Qué hace levantada, madre? Quería verte, hijo, quería verte trabajar. Pancho dejó el balde y la tomó del brazo. Vuelva a la cama, no se canse. Solo un momento, quiero ver cómo crece el maíz. Se quedaron ahí, mirando las plantas mecerse con el viento. Doña Rosa apoyó la cabeza en el hombro de su hijo. Gracias, Pancho, gracias por entender. Él no dijo nada. Solo apretó su mano. Por primera vez en muchos años, el silencio entre ellos no dolía. Era paz. Los días empezaron a pasar más despacio, como si el tiempo, por fin, hubiera decidido tenerles un poco de compasión. Pancho ya no era el muchacho que dormía hasta que el sol estaba alto. Ahora, el canto del gallo lo encontraba de pie, con el balde en la mano y el sombrero bien puesto. Sus manos, antes suaves, comenzaron a endurecerse con el roce de la madera, la cuerda y la tierra. Le dolían las ampollas. Pero no se quejaba. Cada dolor era un recuerdo. Cada callo, una lección. Doña Rosa, aunque seguía débil, insistía en levantarse un rato cada día. Se sentaba junto al fogón, envuelta en su rebozo, y miraba a su hijo trabajar con unos ojos que brillaban más que antes. ¿Ya ordeñaste las vacas, hijo? Sí, madre. Ya comieron y el corral está bien cerrado. No se escapará ni una gallina. Ella asentía satisfecha. A veces intentaba ayudar, doblar ropa, moler un poco de maíz, pero Pancho la detenía con una sonrisa firme. No, madre, ahora me toca a mí. Una mañana decidió arreglar la puerta del granero. La bisagra rota seguía colgando como un mal recuerdo. Trabajó bajo el sol, sudando, golpeándose los dedos, maldiciendo bajito. Cuando terminó, la puerta cerró firme, sin rechinar. Mire, madre, ya no se moverá con el viento. Doña Rosa lo miró con los ojos llenos de lágrimas. Bien hecho, Pancho, bien hecho. El rancho floreció. El maíz creció alto, las mazorcas se llenaron de grano, las gallinas pusieron huevos todos los días y las vacas dieron más leche. Los vecinos empezaron a visitarlos. Traían frijol, chile seco, pan. Se quedaban un rato viendo a Pancho trabajar. ¿Quién lo diría? Decían. El flojo ahora es el primero en levantarse. Pancho bajaba la cabeza, pero por dentro algo se acomodaba. Una tarde, cuando el sol pintaba el cielo de naranja, doña Rosa lo llamó. Hijo, ven un momento. Se sentaron juntos en el banco de madera. El viento movía las hojas del mezquite. Doña Rosa tomó la mano de su hijo con fuerza sorprendente. Estoy orgullosa de ti, Pancho. Muy orgullosa. Él sintió un nudo en la garganta. Usted me enseñó, madre, con su ejemplo. Ella sonrió, cansada pero en paz. Algún día, cuando tengas hijos, enséñales a tiempo, para que no aprendan como tú. Se lo prometo. Esa noche, doña Rosa durmió tranquila. Y Pancho se quedó junto al fogón, mirando las llamas, pensando en todo lo que había perdido por flojo, y en todo lo que ahora estaba ganando. Gracias, madre, susurró. Por no rendirse conmigo. El verano avanzó y llegó la cosecha. El maíz estaba listo. Pancho trabajaba desde el amanecer, cortando cañas, cargando mazorcas, sudando sin parar. Doña Rosa, sentada a la sombra, lo miraba con orgullo. Ese año hubo para vender. Y para comer todo el invierno. Un sábado,
El pueblo organizó un baile. Pancho dudó, pero doña Rosa sonrió. Me gustaría ir, hijo, hace años que no salgo. La ayudó a vestirse. Caminaron despacio hasta la plaza. Hubo música, luces, risas. Pancho la sostuvo mientras bailaban unos pasos. Nunca me sentí mejor, le dijo ella. Regresaron cansados, pero felices. Esa noche, doña Rosa se acostó sonriendo. Al amanecer, Pancho se levantó como siempre. Preparó café, encendió el fogón y fue a verla. Ella dormía. Se acercó despacio. Madre. No respondió. La tocó con cuidado. Estaba en paz. Pancho se quedó ahí, sin llorar, entendiendo al fin que su madre no se había ido triste. Se había ido tranquila. Porque alcanzó a ver el cambio. Hoy, en ese rancho del sur de Texas, dicen que Pancho es el hombre más trabajador del pueblo. Que nunca deja pasar un día sin agradecer, sin madrugar, sin cumplir. Y que cada mañana, antes de empezar, mira al cielo y dice en voz baja: Gracias, madre, llegué a tiempo. Comenta, madre, si esta historia te movió algo por dentro. Leo todos los comentarios. Y si quieres más historias así, suscríbete, lo mejor aún no empieza.